Sajeroning nyaga katreptian palemahan, sidak kependudukan kaaptiang mangda sering kalaksanayang. Tiosan ring prasarat administrasi, prajuru banjar wiadin désa mangda taler uning indik tetujon saha pikaryan krama pendatang. Bali pinaka wewidangan sané akéh karuruh krama saking makudang-kudang wewidangan, sajeroning ngruruh pangupa jiwa. Nanging wénten taler duktang sané nénten negepin administrasi kependudukan saha nénten madué kawagedan rauh ka Bali. Manut Kelian Banjar Kertalangu Ida Bagus Bima Putra, makudang-kudang duktang sané nénten madué kawagedan majanten jagi méweh ngruruh pikaryan. Sangkaning punika raris ngambil pikaryan kaon wiadin maparilaksana kaon ring Bali sakadi mamunyah wiadin ngwetuang prakara. Yéning sakadi punika kantos kapanggihin, panurék kos majanten patut nganikain saha yéning kantun kaon parisolah ipun jagi kaicén pamidanda saking prajuru banjar saha nénten kaicén jenek malih ring wewidangannyane. Nah, kalau perilakunya sudah menyimpang, pasti dilaporkan kepada kami. Dan kami juga nantinya akan menegur lewat pemilik kos. Tetapi pemilik kos sudah tidak mampu, ya banjar yang akan bergerak. Nah, itu yang kita lakukan. Pada intinya kita welcome, tetapi mari ikuti aturan-aturan awig di banjar kami. Itu yang kita tekankan supaya saya nyaman, dia aman gitu loh. Ya, warga kami aman, nyaman, dia aman juga di sini. Kalau sudah administrasi tercatat semua, kan dia aman di sini. Terus saya pun, warga kami juga nyaman. Terkait juga, nah ini dah, kadang-kadang yang tidak punya tujuan pasti di sini kan udah aneh-aneh nanti pikirannya. Ya, minum, mabuk, setelah mabuk pukul orang, segala macam. Nah, ini kan jadi ribut juga nantinya. Ya, kalau sudah ribut, apalagi dengan penduduk asli di Bali, kan nantinya akan melebar jadi urusannya. Nah, sebelum melebar itu, itulah yang kita tekankan. Bali majanten setata nyanggra becik pangrauh krama. Nanging duktang taler kaaptiang mangda nyaga parisolah ipun antuk nénten ngwetuang biuta wiadin prakara ring Bali mangda nénten kantos ngaonang pariwisata Bali. Gung Krisna, Bali TV.